Moikka, mulla on uusi petsei. Niitä on 8 kappaletta, ja sama mä nyt muistan, mutta mä nyt esittelen ne. Eka on tämmönen punainen. Tuolla sitten tämmönen reikä. Tämmönen pupu. Sitten tämmönen pupu. Toinen pupu. Sitten on tuolla sininen magneetti. Sitten tällainen kenguru. Ja täällä ei olekaan täällä mitään, paitsi tuolla tämmönen reikä. Sitten tämmönen hilja. Siinä on tuossa tämmönen tassu ja tuolla reikä. Tämmönen. Sitten tämmönen lintu. Tämmönen kanadian lintu. Jolla on tuolla reikä. Sitten tämmönen tosi söpö kolmas pupu. Jolla on tuolla reikä. Sitten tämmönen leijona. Jolla on tossa karvaa. Tosi harvinaisessa, mutta tämmösen löysi. Ja sitten on tuolla tämmönen reikä. Sitten tämmönen kissa. Kun oikein tarkasti katsoo, niin tuossa on semmoista valkoista kymälähtöä tuossa silmien ympärillä. Ja tuolla on magneettisininen. Ja sitten vika. Tämmönen Mars tai joku. Tuolla reikä. Siinäpä sitten nyt oli eteen. Moikka!